South Gumoti TRP PGT bedekni wajung bai kwrasalo Korbuk bwkhasteo kaisa sakham panda tei sicharmung panda songjakha Purboham kamini Saint Thomas English Medium Public rwngnokni khotolo. Rwngnokni rwngswngnai tei amchaini lukurokno twiwi o sicharmung panda tei sakham panda songjakha. Pandao thangwi manjakha Korbukni Samajpati Sushil Reang, Korbuk bwkhasteni DCM Arijit Debbarma, Korbuk Block Vice Chairman Pranab Tripura tei Gumoti tei Salthang Tripura TRP PGT Deputy Director Subroto Das tei Gumoti District ni Chairman. TRP and PTG doptorni torof theke South ebong Gomoti doptor torof theke chwng oro Purboham parao Saint Thomas School o Uposthit phainai chini district ni Deputy Director, boromnang Subroto Das Mohodoy.